Йӗлтӗрпе чупаҫҫӗ, граната ывӑтаҫҫӗ, пӑшалтан переҫҫӗ. Ку шкул ачисен тупӑшӑвӗ. Шупашкарти Ленин районӗнче вӗренекенсем ҫулсерен хӗҫ-пӑшаллӑ йӗлтӗр чупӑвне ирттереҫҫӗ. Раз, два, два, три, поехали! 24-мӗш шкул ачисем ӑмӑртӑва хатӗр. Унта хутшӑнакансен 3 ҫухрӑм чупмалла. Ҫак ҫул ҫинче 2 чӑрмава парӑнтармалла. Граната ывӑтмалла тата пневматика пӑшалӗнчен пемелле. Тӗл лектермесен штраф вӑхӑтне хушса параҫҫӗ. Вӑхӑта кашни ушкӑнран юлашки хутшӑнакан финиша ҫитсен пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ҫакӑн пек соревнованисенче эпир яланах участвовать тӑватпӑр. Ку соревнованисем яланах ачасене хавхалантару парать, савӑнтарать. Вӗсем яланах ҫакӑнта килесшӗн. Эпир яланах пӗрле вӗсемпе чупатпӑр. Ӑмӑртӑва Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кӑҫал вӑл 40-мӗш хут иртет. Унта пурӗ 13 шкул хутшӑнчӗ. Ачасем ӑмӑртусене лайӑх хатӗрленнине пӗлтереҫҫӗ тӳресем. Вӗсен ӑсталӑхӗ ҫулсерен ӳснине палӑртаҫҫӗ. Шкул ачисем результатсем лайӑх кӑтартрӗҫ. Пурте тӗл пеме тӑрӑшрӗҫ. Тупӑшу пӗтӗмлетӗвӗсемпе 42-мӗш шкул вӗренекенӗсем ҫӗнтерчӗҫ. 2-мӗш вырӑнта 4-мӗш гимнази, 3-мӗшӗнче 37-мӗш шкул ачисем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдана Дойникова, Игорь Зверев.